Ta bai, ta bai. Nunka mal nau. Divas Mob. É nos, é nos, mano Levi, what up? Enquanto sa dentro presídio, mata saudade na foto na vídeo. Ora viva pessoal, ora viva! Nhos ser bem-vindo a nha canal. Nha nome é Anilton Levi e hoje nu tem um convidado especial, Dibas M-O-B. Dibas Mob na casa, diretamente zona ponta pa Tarrafal com mano Levi. É nos família, Deus com nós. Aquele M-O-B, o que significa? M.O.B. Primeiramente, M.O.B. é um grupo que vai fazer parte dele depois que de ter passado por vários grupos de rap. Vai para na M.O.B. O convite de minha mano Coronel, desde já próprio para minha nega Coronel. E para na M.O.B. para participar de um dois som com ele, com mais um mano que gosta de castelista fora. E participa na M.O.B. De início, a Chávez com aquela ideologia Man over Bitches, que tem aquele significado no crioulo meio rústico, é? E depois lá dentro não cria aquele outro lado, um movimento organizado por badios. E a M.O.B. não só é um grupo de rap, um grupo de maltas que era irmãos de rua, bué, rapaz que hoje a maioria que está ali, rapaz que vive fora. A M.O.B. que surge com lá de dentro, bué, mim mesmo fazia parte do grupo, já tinha aqueles fundadores de grupo. E já próprio mesmo falou de M.O.B. lá de raiz. Então fica um quase complicado. Meio complicado. Agora, o que é Dibas? Dibas Mob. E Dibas Mob é aquele puto nascido, criado lá dentro de Safende, ué. Puto cria lá Boca Rubeira. E 2005 subi Ponta d'Água. 2005, de 92 para 2005 foi tudo Riba Boca Rubeira na Safende. Abraço lá para famílias de Boca Rubeira, Safende, nós toda hora. E subi Ponta d'Água 2005, família faz casa para lá, subi Ponta d'Água. E foi lá que surge aquele próprio Dibas, boy. Na tempos de Safende era lisito, assim, a maioria já sabe gosta. Na tempo Safende era lisito. Lisito é nome que o Bumeirou? Yeah. E Rua do Dibas? Yeah, e Rua do Dibas, boy. E Bumanticol na rap. A influência na rap começa na Ponta d'Água ou eu tinha conhecimento desse movimento ali? Yeah, foi precisamente depois que subi Ponta d'Água, 2005, 2006, comecei a ouvir rap, ué, Manos, Wolfgang, Caraca, Joe, CVP, você entende? E muitos outros maltas lá fora, rap tugas, ué. E foi 2005, 2006, logo entra a Ponta, já estava rap para lá também, ué. Estava rap, tá tocava para lá, comecei a curtir, ué. Tive X anos, estou hobby. Só fim de 2008 mesmo, fazia o primeiro single que participa junto com o Mano MC Guys. Foi o rapaz que lançou em diferente, família, é nosso. Yeah, participa num, 2, 3 sons com o rapaz. Só que tive aquele impacto forte, ué, acaba para dar mais um break, para e volta só 2010. No grupo Mentes Programado, não vai participar de um concurso, em 2010, na Ponta d'Água. Yeah, participa. Depois, 2012, que as minhas negas, que não tá fazendo parte do grupo 2 dez, 2 de elementos de grupo Mente Programado, vai para cadeia, ué. E depois, me como tipo um novato ainda, tipo motivação para baixo, ué. Volta da break de novo, você check. Tô na para, minha volta no movimento com o convite de Coronel, só 2014. E logo 2015, teve minha queda, ué. Mas para lá dentro, volta 2016 e pa falar, mas tá mais firmeza mesmo no movimento depois de 2016 para ali, ué. E eu começo bem e com outra imagem, com mais firmeza, não tem nota própria na boa música, na projeção e dedicação que você tem que estar a fazer para a música bem mais longe, né? Que fica só dentro da zona ponta ou passa na beco, mas assim, internet hoje não tem para não fazer expandir cada vez mais. Claro, claro, sim. A boa agora, quando eu era criança, aquele que era boa ideia profissional, aquele que cima tá claro, quem vira grande então ser. Ok, me para ser sincero, mano, sempre foi um puto que mexe com o teu coisa, véi. Também puto tinha seca com bola, véi. Mas era para lá do futebol mesmo, para a escola pife, escola jet, passa anos na bola, bola, depois entra Ponta d'Água. E cabeça volta pa rap, ué, vai vive rua e na rua não ta consumiba txeu rap. Yeah. Ué, becos de Bagdá era só rap, ta toca, rap, ta toca, bata cria aquele love. E hoje em Body Flow, mano, queria fazer minha vida com rap, Hoje é ué. rap. Onde que você faz? A hora que ainda falou, de projeção, quando eu era criança, eu tinha uma projeção para o futuro, futebol, que onde que faz? Falha, falhas entre aspas, mano. Tipo, onde que escolhe coisas mareado. Para mim, foi barrua, ué. Barrua, mas tudo isso hoje não estou como coisa superada, ué. Tipo, e ideia que ela própria traz no álbum, ué, e superação. Emoção de basta supera tudo que é cenas, ué, tudo que é as falhas, ué. Supera a minha própria cabeça, supera que as influências, supera e tudo cenas negativas que me opta para ele tempos atrás, ué. E tenta dar passos diferentes hoje, ué. Hoje eu gostaria de ser um exemplo para quem é que esteve no fundo e, ou que esteve na altura, está tá, mas está na altura, depois vai baixo. Tive que tornar recomeça, um pôr o flow de novo, com nova personalidade. Na boa música está se expresso, na boa vida, no tá conche, praticamente o que foi caminhar de Dibas nos últimos tempos. Yeah. Tá sempre o levar na música, teve um parte que tá falando. 3 filhos para comida, sem trabalho. Agora, um jovem com 3 filhos para comida e sem trabalho, é facilmente tá cair para fora ali, tá para caminho fora ali. Pois, pois, e para morrer, me só é que é fácil, imagina, com 3 filhos, ué. Yeah. E é filhos que hoje tá fazendo hoje coisas diferentes, é filhos que tá fazendo opta por outros caminhos, ué. Para morrer, ó, que não tem filho, logo nós é o primeiro espelho para nossos filhos, ué. Yeah. Sei, e talvez a minha coisas que, tipo, moja, que vem refletir na minha vida, boy. Então tem que estar cuida de coisas que tá, que tá, que tá passa para minha filhos hoje. Teve tempos de fute, cheio shits na street, mas, mano, é coisa. Hoje é tudo isso como falhas, assim, eu vou falar, e tenta redimir e corrigir as falhas, boy. E a ideia de se apoiar tudo minha cena explicitamente na música, é, tipo, é para fora minhas cenas e tenta sensibilizar maltas, bué, mostra, claro, minha experiência na rua. Yeah. E mostra maltas também é que eu preciso viver tudo que me vive, para hoje estar ali, tá corre atrás de outras coisas, Estás bué. arrependido ou para Ah, mudar? pois, pois. E minha passada é cenas que eu tô orgulho, de certeza. Mas cenas que eu tenho vergonha dele, ué. Para morrer. E mim da xinte, mas supera tchau coisas. Ainda pode ter cenas que tem que tá supera e me está pronto para isso, ué. E tem recaídas? Deixa-te algum senso para ter recaída nesse percurso? Mano, e tem um bara de minha próximo single que está para sair, Perdi Medo. Yeah. Que dá, e que dá, falou o seguinte, hoje é um briga interna entre minha coração com minha mente. Amor por rua, tá querendo puxar, sonho, estou brigando, ando na caminhos diferentes. Com isso, um crepasso aqui, mano, mas tem um de bus que gosta de street, tem um de bus que tá crescendo lá com negros que só tá cobrando tempo. Yeah. E um de bus que, tipo, é um street nigga mesmo, ué, mas tem aquele outro lado que tem sonhos, tem filho pra cuidar, tem filho pra dar exemplo, você entende? Yeah. Então, aquele amor pra rua tá querendo puxando. E meus sonhos, tô brincando, andando caminhos diferentes. Exatamente. Abo, ruas, rua toma o teu amigo, rua toma o teu amigos. E Pois. saindo de rua também vou perder teu amigos. É aquele dois lados, mano. É. Enquanto estava na rua, rua tomando amigos como. Tive amigos que está fechado para sua juventude inteira, ué. Yeah. É uma cena lamentável, ué. E tem manos que perdem vida, ué. Yeah. E mim estava, enquanto não sei dentro, mano, não tô, e quase nunca tô de nada. Porque não arma fácil, são 2 metros, tô começando a ver coisas diferentes, ué. E me, dentro de tudo que eles cena, que só tô já impacto de tudo que é negatividade, ué. Depois que bem vai dentro, sente falta de família, sente falta de amigos mesmo que tinha na rua. Aquele 8 meses que eu tá julga meio pouco tempo, mas para mim foi tempo suficiente para parar, para pensar e decidir coisa que querer Yeah. para mim manhã e para meus filhos, ué. Minha rua com mentalidade não, não foi muito diferente, mas um coche diferente, bem, e julga o que as coisas midjor bué. Mesmu tudu kuzas ki ten na rua y N ta fla-u rikaída, volta a faze tudu kes sena di serteza kel-la konfirmadu N ka ta volta a faze bué. Ma N ka ta fla N ka ta faze tal kuza pamodi N ka sabe manhan é modi bué. Ami sta li odju abertu, pensamentu puzitivu, foku na nha mison, sabe kuzê ki N kre y y da kontinuidadi bué. Rikaída é bareras, nton bareras ta ben ta tenta finta bué ku pensamentu senpri puzitivu y nunka pensa na kai di novu bué. Exatamente. É isso. Superason, né? Superason. Superason também tem kantu faixa? Também tem 12 faixas. 12 faixas. 12 faixas. Já não conheço participação com o Hélio Batalha. Qual mais nomes que não também tem nesse álbum? É, também tem participação de maltas, mais na parte de refrões, tem OG. Yeah. Desde já, obrigado a todos maltas que têm estado a trabalhar em prol em álbum, todos producers e Busta Pro, APA Beats, Limário, em geral, maltas Claquete. que Claquete, rapaz na parte de vídeo, gosta também de começa com Fé TV. Yeah. E pode bem ter outros maltas também para morrer. Ainda não está na fase final, mas ainda está um bocadinho de trabalho para fazer para morrer. Eu sei bem morrer, tenho que trazer coisa bem, E bem feito. fazer um álbum na Cabo Verde é fácil? Certeza. A mim, tá falando é que é fácil, e hoje eu sei que é fácil. Yeah. Talvez para people lá na casa, é que é fácil mesmo, mas graças a Deus, bem acredita e teve uma pessoa que chega com tempo, amor e aquele parte que não pode falar mais importante, que é dinheiro. Financeiramente. Yeah. Tinha um projeto, bué, New Next Records chega e hoje nós está trabalhando junto e graças a New Next Records, desde já props é nós, nós estamos juntos na caminhada e graças a New Next Records, hoje tem um álbum quase pronto para vir para a rua, bué. Traz um álbum recheado de superação. Tudo faixa podia chamar superação, para morrer. Ele basta supera um monte de coisas, você. É um luta constante. 100%, é uma luta constante. E a luta continua, ué. Yeah. Nós está nele, com firmeza na caminhada, ué. E voltando à participação, também tem mais manos, Big Head, Boy Game, Amina Garcia, Yeah. WST. E aí? Só com os maltas lá, são manos mesmo. Boa, Junto tá fazendo contigo. Zona ponta na rap está forte, irmão. É uma coisa que você É. passa dentro da praia, que zona ponta já toma tudo. Aquele pode flow, maioria hoje que tem nomes de rap no tá, a maioria na zona ponta. Mano, e honestamente falando, bué, rap se rixo lá pra zona, bué, linha 5, graças a Deus, e não se firme. Também tudo isso é derivado de teu luta, teu acredita, bué, mano, Salã, Tabuli, WST, Batalha, Big Z, são outros maltas, MB, só maltas, você entende? E rap só tá mora para lá e sem deixa de falar de maltas de rua livre, tem muito mais outros MCs que está lá Tabuli Rixo para sair nas Yeah. contices, ué. E sem um flama nós é número 1, nós é linha 5, ué. Ou não? Nós é linha E 5 falar, eu falo e ali, mais nada, Eu ué. falo assim na projeto Rua Livre, o que você acha daquela iniciativa ali? Mano, é uma iniciativa grande, então, manos, força para continuar, é, manos que estão nisso. Tenta sempre levar aquela mensagem positiva e limpa aquele nome de nós rap, mano. Não sabe nós rap para ali, amor, ué. Nós é Yeah. aquele grupinho mais vulnerável, não pode flow. Mas é com o é com o trabalho, com o acredita e com o desbloqueamento, ué. Para não Yeah. mostrar, mas nós é capaz, mas nós é forte. Juventude está conosco, então nós é forte, ué. Oh, não. Força está na juventude, então nós está ali, mano. E aquele que quando estava na prisão, vou fazer seu amigo lá. E hoje, Yeah. a hora que eu estou ouvindo música, que mensagem que essa falou? Mano, é gratificante para morrer. Toda vez que um desses chama lá de dentro, tá dando um feedback, ué. Ah, um hoje é tal som. E lá o som está duro que chega, ué. Yeah. Talvez já entrou outro ainda que chega nesse, ué. Mas te chamam, ah, eu um ouvi tal som, eu grande cena, força lá, Deus cubou. Você entende? E isso tá dando força e sabe, mas minha cena só tá batendo na mão que está fechado ainda. E pa djuda-s a rifleti aserka di tudu bué e volta rua talvez ku otu postura, sen dexa di ser nos, faze kuzas diferenti, kuzas ki ta torna-nu grandi di nos jetu. E sertamenti bu ta torna entra la pa leba pa apresenta bu álbum la dentu, o no? É, di serteza, N ta faze kiston, N ta faze kiston memu. E dipôs ki N sai dja N bai la dos bes ku nha rap, bai na atividadi di rekluzus, leba mensajen pa manus bué, pamodi Manus ki sta la di dentu e tipo, nos tudu nu ta fadja we. Mi fadja, N bai la dja N ben, es di serteza es ta volta. E tudu ken ki sta li na rua ki ten familia pa la pa kontinua ta suporta, pamodi nos tudu nu merese un novu xansi we. Exatamenti. I oras ki nhos sai, pur izemplu, pesoas ki sta prezu ki sai, li na Kabu Verdi ten prugrama ki ta faze akonpanhamentu, ki ta da suporti pa pa tenta labanta kel pesoa ki kaba di sai di prizon. Memu memu la di dentu ten isu, e la di dentu es ten asistentis sosiais ki ta ta faze es trabadju i Denise Afonso, spoza di Patrick Claquete ta trabadja la dentu memu ku isu, es ta faze un grandi trabadju la. Djuda maltas pripara pa ben rua Bue, N ka tive asesu a isu pamodi mi sai na julgamentu ka tive asesu a isu E é mas pa maltas ki é kondenadu a xis anus ta panha kel priparason anti di ben rua Bue, I o ki txiga li na rua ten maltas ki ta faze formason la Ma tive rapaz ki nu ta fazeba rap djuntu es faze formason la di dentu otu na serralharia otu na aria di vridu Es tudu es sai pa stágiu i ten nha irmon memu Montana props la forsa manu Deus ku bo Montana el inda oji el ta trabadja na ária ki el faze formason la dentu bué i isu é prova vivu ma ma ta ten suporti la na óra di sai ma isu é pa tudu ken ki kre bué i ken kre da kontinuidadi tanbe rua ta sigi nisu bué. I na kel 12 faixa di superason ten alguns ki é bu prifiridu la ô tudu é bu fidju kiridu? Mano, tudu é N ten un apegu grandi na tudu kes sons pamodi é so sentimentus, ma é vivensias di dibas na tudu kes batida bué. I na kada son ta tra un un tipu un mágua, un dizabafu, un riflekson, bu intende? E é tudu fidju di mesmu pai dja modi ka ten diferensa bué é kel. I di li 5 anu undi ki nu ta ta odja nu ku ta odja bu bu karera komu un rapper? Manu i pa kuzas muda é prisizu trabadju, txeu trabadju, txeu kureria bué i i mi N sta nisu N ta N ta spera ma di li 5 anu N ta sta na mô di Deus inda bué N ta sta pa li i ideia é so trabadja i xinti kuzas ta muda bué ma ideia é klaru é di di li 5 anu sta más grandi kuzas na otu dimenson bué pa isu nu nu sa ta luta bué i akredita memu ma ma kuzas ta midjora i ta midjora pa ki nu pui Deus antis tudu ka ten komu. Di ba sta nun perkursu di bai pa ilhas, kes ki ta fika más ao redor di Santiagu, modi ki sa ta ser resepson di dibas na kes ilha la? Manu, é sénpri gratifikanti pamodi i inda más o ki ta txiga pa primeru bês. Désdi já xa N aproveita pa agradese Casa Negra pa konviti di sta oji na Tarrafal i tudu peoples di Tarrafal ki ki N kontra ku el na rua, kel feedback, kel kalor umanu, bué, é sénas ki ta fortifika-nu, bué, pamodi bu sabe rap pa bate, pa toka, pa xinti. É ka poku kuza bué. Mi tanbe senpri ki N sai fora di praia N ta xinti kel kalor i N ta volta pa kaza xeiu di motivason bué. Logu dia siginti abri konputador pui ta trabadja pamodi bu ta xinti inpaktu inpaktu di bu senas fora ta fla nton xa kontinua manu la ki sta forsa bué. Bai na maiu Peoples recebenu em grandi, bai ku bué de maltas ki no fazi lançamento di Edi Desigual, na Maio, Fogo, nton, sem palavras, people di Djarfogo, Brigadon, Boa Vista, e tudu kes ilha ki dja-m pasa, mano, feedback firme, bué rua sa ta xinti, é isso, bué, e kontinua ta luta pa pa leba kuzas kada bes midjor pa la, bué. Na múzika bu sa ta ritrata bu stória, algun vez algun pesoa txiga na bo e fla-u, eu, Kel múzika la pasa ku mi. I i maioria di feedbacks ki N ta resebe é di maltas ki kuazi ki vive isu ô tevi familiaris ki dja dja pasa pa isu. Má na maiu N staba diretu na rádiu ta fala di di ka bu julga-m oi. Tevi un dóna ki txoma mésmu diretu, nu poi la na konversa i lógu dipôs di intrivista kel dóna dja staba na rádiu, manu, pamodi el fla ma kel. Ka bu julga-m e ka vive-l, ma ma si fidju vive-l, bué. E ta fala ku lágua na odju. Isu e e ta komove-m, bué. Sabe ma nha vivénsias pode bate ku di algen, mano, é un kuza grandi i isu ki tene-m na kaminhada, bué. Sabe ma sa ta toka algen, ma peoples sa ta identifika ku nha séna, nton é sô pa kontinua ta da-l, bué. I pa un jóven ki sta la na kaza oji ki sta ta odja-nu, ki ten vontadi di entra na rap, ki tene uma gana, kal ki é primeru pasu ki ten ki da? Primeru pasu é bo bu akredita na bo, manu, bué. Primeru pasu é bo bu akredita, pamodi si bo bu ka akredita, ka ten komu bu faze peoples akredita na bo, bué. I primeru pasu é é kel-la, akredita ma bo é kapaz di faze kuzas, bué. É labanta, kóre tras tanbe. I na movimentu N ta Un konsedju ki N ten pa tudu maltas ki ta txiga na movimentu, ki sta pa txiga, é pa ser u más real pusível ku el mesmu, é pamodi pa bu toka algen bu ten ki ser real ku bo mesmu. I nos movimentu oji, entri aspas, sta nun dimenson, un nível altu la ta bai mesmu. I falando nisso, bu bu rap, bu forma di faze rap muda, bu forma di faze rap dexa di toka obidu pa toka kurason. Pois, pois. E deve ser pamodi antis di ba pa dentu era otu vivências bué e dipôs la di dentu N bai vira un gaju más tipo más sensível bué cenas pa mi ke kes cenas ki kontise teve un impacto forte emocionalmente bué N ben N pôs na batida tipo ti inda N pode sa ta poi baras Na kel, na kel, na kel linha bué ta fala di kadia, fala di máguas pamodi e tive inpaktu forti bué. Enkuantu N ta xinti ma N ka ka tra-l tudu, N ka ta sigi otu linha bué. E kuzas ki kontise na 2015, nu sta na 2019. 2019 bué. E tantu tempu ainda, mas inda oji nu sta ten konxe kel stória li. Pois, people, people sa ta, sa ta, sa ta kistiona pamodi tantu fala di kadia bué. N ta aproveita pa sklarese bué. E teve un impacto forte na nha vida bué e es e di serteza tudu e kualker algen ki dja steve prezu e ka ta skese di kadia nunka mas bué. Mas e di meu tanbe ka so na kel sintidu di di dizabafa e e tenta abri odju bué, abri odju di rapaz ki inda sta na rua bué, di di manus ki ki pode ben entra nisu bué. Pamodi sta na rua é ka nada bo ten monti mal ki sta na rua ka ta kai na ondas negativu pamodi rua ten di tudu un poku i ideia é kuzê é so sensibiliza maltas abri odju faze nha dizabafu i maltas ki sta la dentu inda ki sta ta obi-m serteza o ki es obi algun bara es pode ben uza-l o ki es sai fora. I ki mensaji ku ta manda pa kes joven ki oji sta perdidu i ki sta atxa ma es sta na kaminhu sertu? Mano é só pa para pa pensa bué, pamodi di serteza é jovens ki ten sonhus, ten talentus, é só pa para, xinta i tanbe sabe sertu kuzê ku kre pa bo manhan bué. Ma mano N ten serteza i N ta pidi Deus bué pa djobe pa pa ken ki sta meiu perdidu entri aspas bué, pamodi ka ten nada más sabi ki sta en pas ku Deus mano, sa ta vive vida sen odja ningen pa kore, sen debe ningen bué, ku en pas ku bo mesmu bué, i sta meiu meiu termu modi N pode fla-u pa sta livri bué, tipo nu sta li bué, bentu ta da na nos uma trankilu, na nos entrevista, diskontra. I ten ten algun kuza ku ta kre fla ki nu ka txiga di pergunta-u li? I é kuzê, bende nha pexi bué I e fla people la na kaza bué pa pa guarda Álbum dja sta na fazi final Nu sta na na kaptason Já já ta ben sai novu singles P'sê reflekson Ta ben sai perde medu antis di álbum Ta lansa más un dos kuza dipôs nu ta ben tra álbum E fla people pa kontinua ta sigi di bas móvel bo é kel jóven ki sa ta supera tudu dia sa ta luta tudu dia pa midjora bo é lonji di ser perfeitu bo é sa ta luta tudu dia pa midjora nhos kontinua ta kridita i tudu peoples ki ten stadu ta apoia mesmu manus la fora tudu kes mensajen tudu kel suporti Pa kontinua ta apoia i akredita na Dibas Móvel Ué, N tene txeu kuzas N ta spera ma ma ruas ta gosta i sabe-m pa pa tenta surprende pelo ménus ué i faze diferénsa i tudu maltas na kaminhada forsa manus Deus ku nhos manus di meus di. ki nu ta sta sempri ligadu, Mano Boy Game, Batalha, Big Head, APA, WST, Jailson, Shorty Lopes, MC Carter, Augusto Silva, tudo maltas. Geral de hip hop crioulo, manos, força na caminhada, e Deus com nós, nós com Deus, ué. Yeah. Rap ta põe um jovem entra na perigo, mas ta põe um jovem salva também, salva um jovem. Mano, nunca gostei de misturar aquela cena rap com coisas negativas de rua, ué, para modo de... A mim talvez não pode falar meio rap que salvamos, ué. Exatamente, não, você está falando, por exemplo, uma mensagem, quando está fazendo rap. Yeah. Dependendo do modo que fazer, pô, na rap não tem várias opções de rap. Yeah, pois. Tem esse que está salvo e tem que te levou para perigo. Yeah. Ou que está escolhe igual. Hoje eu escolhe para aquele que está salvo. Mano, me crê elevação, ué, crê coisas mais grandes, coisas para tocar alguém mesmo e depois você tem sente impacto de minhas músicas nas crianças, ué. E mim tá saindo na rua, mesmo dentro da minha casa, ou minha filho, minha sobrinho, minha primo, tá cantando minhas cenas, ninguém tá cuida de coisas que tá põe na rua, ué. Não. Então, e mesmo na rua, tudo que vai, acabo julgando, cada um tá dando um trecho de uma música, mano, e eu que crianças dão o feedback, mano, acredita na cena, essa de uma dimensão grande, então, é, para cuidar com isso, ué, para morrer. Nós crianças só tá seguir rap, rixo, e gente grande já começa a dar outro respeito, outra atenção, então é coisa, nós que estamos dentro do movimento para não cuidar, ué, faz sempre para progredir e cenas tipo que pode de vídeo, bloqueia movimento, não abdica disso, ué. Não une, não vai para frente. E minha parte de Bass Mob ali, sempre pronto para tudo e qualquer maltas que me se suporta ou que quer suportar, ué, me ali para fazer coisas contíssimas, ué. Yeah, pessoal, aquele que é a mensagem final que te fica para não une, fazer rap de salvação, assim, bom, o rapper tudo tem um poder e tem uma grande arma na mão. Assim, hoje estou fazendo música, mas o departamento que sai de casa é afeta a multidão. Então toma cuidado com o que você está põe no rap. Ou não? Pois, pois. E mim que muda, bué. Teve tempos que trazia mensagens brutas mesmo, bué. E derivado do que de gun, de cenas. Mas era vivências, bué. Na época quando eu vivia tudo que cenas lá. E hoje em dia a som está a ser diferente, para monta vive diferente, bué. Exatamente. Rap é vida. Eu quero vivências de Bass Mob na batidas. Vamos, pessoal. Deus conosco, nós com Deus. Nós ali na Casa Negra, tu fica de convite. Pô, bem, tu fica um espaço que fica na Tarrafal, espaço agradável, sempre tu tem música ao vivo, noturno. E de dia, durante o dia, o lugar está sereno, pode descontrair, ler um livro. Você convidar, ok? Casa Negra, é nosso. Thanks pelo suporte e convite. Você junto. One love. Valeu, mano. É nosso. Campeão, brigadão lá.